Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV 2. Ezingenayo, iqembu le-MK Party selimane lathumela amaphepha kwiConstitutional Court ukuvimbela ukuhlala kwePhalamende ngemuva kokuba bafake izikhalazo ku-IEC ungakaziphenduli namanje, baphinde banikela enkantolo besalinde-ke imiphumela enkantolo. Sebethi-ke ayike ime ukuhlala iPhalamende ngoba kholelwa ukuthi i-IEC ayihambisanga kahle ukhetho lolu esiphuma kulona. Uzokhumbula ukuthi zabaningana izikhalo ezazilokhu ziqhamuke ngamaqembu ngapha nangapha, zikhala ngayo belu IEC ukuthi akuhambanga kahle. Base-ke bethatha-ke iy'khalo zabo-ke, i-MK Party yazisa ngqo ku-IEC lapho babecela khona ukuthi u-IEC akabuke lezi zikhalo ngaphambi kokuba amemezele imiphumela yokugcina, ngoba bona abajabulile ngokhetho. Kepha-ke u-IEC waqhubeka-ke yena-ke wamemezela imiphumela yokhetho. Ingakho-ke i-MK Party namanye amaqembu ancamela ukuthi-ke ahambe-ke aye enkantolo-ke ayolufaka khona-ke lolu daba ukuthi-ke ayike ibhekwe i-IEC ukuthi ngabe luyalihambisa ngokusemthethweni yini ukhetho, alizange yini lube nezinkinga. Hhayi-ke wena ungaka-subscribe-ke kuleli khasi-ke, angazi ukuthi ulindeni. Awusubscribe ucifeze ibhathini lokho wenze okulungile khona uzohlezi uyithola indaba zinjengoba zinjalo. Awubukeke nawo amavidiyo alandelayo lapho i-MK ishaya iziqubulo iziculela. Dankie. Nababuze ngasiphatha kanjani? Nababuze ngasiphatha kanjani? Usholozi singamdayisa kanjani? Babuze, babuze, phala phala kupharetha kanjani? Phala phala kupharetha kanjani? Uruphese ngasikhontrola kanjani? Uruphethe ngasikhontrola kanjani? Ithi anibabuze, phala phala kupharetha kanjani? Phala phala kupharetha kanjani? Kanti uZondo ubeshushisa kanjani? Kanti uZondo ubeshushisa kanjani? South Africa kanti koshwa kanjani? South Africa kanti koshwa kanjani? Capture operator kanjani? Capture operator kanjani? I-DA ingasiphatha kanjani? Emabhunu engasiphatha kanjani? Ithi anibabuze, ithi anibabuze, Ramaphosa engasiphatha kanjani? ANC ingavotelwa kanjani? State capture operator kanjani? Anbabuze. Kanti uzonto beshushisa kanjani? Anibabuze, anibabuze, anibabuze. Sithwele Amasela, sithwele kanzima, abadlwenguli, sithwele kanzima, sithwele kanzima, bayabulala, sithwele kanzima, okungaboni, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Wemsholozi, sithwele kanzima, Wemsholozi, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Emlazi, sithwele kanzima, eKZN, sithwele kanzima, sithwele kanzima, ilophumalo, sithwele kanzima, u-IEC na, sithwele kanzima, sithwele kanzima, asenje kusha, sithwele kanzima, akasisi, sithwele kanzima, sithwele kanzima, lokashintula, sithwele kanzima, sisagijima, sithwele kanzima, sithwele kanzima. wawandile, Sithwele kanzima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Afrika, sithwele kanzima, Afrika, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Yayanjana, sithwele kanzima, Rodesha, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Wambandana, sithwele kanzima, Wambandana, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Kagobikolo, sithwele kanzima, Kacebo lethu, sithwele kanzima, sithwele kanzima, sisagijima, sithwele kanzima, Sukishini, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Akasisi, sithwele kanzima, Lokashintsula, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Amakholwa, sithwele kanzima, Asindezela, sithwele kanzima, sithwele kanzima. Waputhini, Sithwele kanzima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Ayikhulise, sithwele kanzima, Amadiloksima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Ipiki nefosholo, sithwele kanzima, Esowethu, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Emlazi, sithwele kanzima, sisagijima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Abadlwenguli, sithwele kanzima, Kongolose, sithwele kanzima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Lalekhulu, sithwele kanzima, sithwele kanzima. Wewandile, Sithwele kanzima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Abafundisi, sithwele kanzima, Ayasiqofa, sithwele kanzima, sithwele kanzima, IMK, sithwele kanzima, Isagijima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Ontabayikhonjwa, sithwele kanzima, Iduke lelo, sithwele kanzima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Ineleboshi, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Wetathanda, sithwele kanzima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Emlazi, sithwele kanzima, Emlazi, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Sisagijima, sithwele kanzima. Akasisi, Sithwele kanzima, sithwele kanzima, Ilokhumalo, sithwele kanzima, Masende kusha, sithwele kanzima, sithwele kanzima, U-Ayisina, sithwele kanzima, Ulamaphosa, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Abadlwenguli, sithwele kanzima, Sesikhathele, sithwele kanzima, sithwele kanzima, We-MK, sithwele kanzima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Afrika, sithwele kanzima, Afrika, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Ishethi zethi, sithwele kanzima, Hey Uganda, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Sishemlazi, sithwele kanzima, Ababulali, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Ka-86, sithwele kanzima, Akashiki, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Kamzonda Umdwembe, sithwele kanzima, Embulali, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Wawandile, sithwele kanzima, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Emasontweni, sithwele kanzima, Isabotashi, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Abafundisi, sithwele kanzima, Amadikoni, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Isabotashi, sithwele kanzima, Akasisi, sithwele kanzima, sithwele kanzima, Sisagijima, sithwele kanzima, E-MK, sithwele kanzima.